Хъӕуты комплексон рацарӕзты федералон программӕйы руаджы цӕрӕнбынӕттӕ нырыккондӕр кӕнынц, фӕзыны дзы социалон ахсджиаг инфраструктурӕ. Цӕгат Ирыстоны программӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц, тагъд нырыккон спортивон комплекс фӕзындзӕн Хуымӕллӕджы. Фӕлтӕрдджын тренерты архайдимӕ хъӕуы фӕсивӕд спорты хи фӕлвардзысты. Куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Мӕн ахӕм хуыз сӕрды уыдзӕн нырыккон спортивон комплекс Хуымӕллӕджы. 1500 квадратон метрыл апарахат уыдзысты гауызтӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕн, тренажерты зал, санитарон уӕттӕ ӕмӕ административон корпус. Куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты, баххӕст сын кодтой сӕ 70%. Строительно-монтажные работы уже завершены, переходим к отделке. Ну, на данный момент у нас идут электромонтажные работы. Вот буквально на днях начнем вентиляцию прокладывать, по фасаду начнут работать, я думаю, на новой неделе. И помимо этого работают сантехники. Хуымӕллӕджы спорты хи профессионалон хуызы фӕлварынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ нӕй. Бахъӕуы горӕтмӕ цӕуын. Ныр сывӕллӕттимӕ архайдзысты фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Нырыккон объект аразынц хъӕуты комплексон райрӕзты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Спорткомплекс подразумевает собой, чтобы в сельской местности население не разъезжалось, будем говорить так, чтобы для молодежи данного населенного пункта были места, куда им пойти и где заниматься спортивными мероприятиями. Данный спортивный комплекс рассчитан на посещение 50 учащихся. Программӕйы сӕйраг хӕстӕ хъӕуты цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, социалон-инженерон, транспортон инфраструктурӕйы райрӕзт, спорт ӕмӕ культурӕйы авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ республикӕйы фӕзыны фылдӕр ахӕм объекттӕ. На сегодняшний момент в правобережном районе в рамках этой программы 6 объектов выполняется. Это капитальный ремонт школ в Раздоге, ну, выполнен уже в прошлом году был сделан. Строительство школы в Бруте, строительство вот данного спортивного комплекса. Ацы программӕйы фӕлгӕты ма Хуымӕллӕджы сног кӕндзысты дондзӕуӕн хӕтӕлты 30 километры. Нырыккон хӕтӕлтӕ уыдзысты фидардӕр, зӕгъынц специалисттӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц нысангонд афонӕй раздӕр. В данном населенном пункте трубы пришли в негодность давным-давно, и пришлось включить ее полностью в программы, учитывая даже подводы к домовладениям, каждому домовладению жильцов. Объем работ выполнен уже в порядка 80% работ вообще выполнено. Ну, это около 25-27 километров. Программӕ ахӕсдзӕн 2025 азмӕ. Цӕгат Ирыстон Уӕрӕсейы ахсы ӕвдӕм бынат, хъӕуты комплексон райрӕзты программӕ ӕнтыстджынӕй кӕм ӕххӕст кӕнынц, уыцы регионты хсӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабина, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.